О, дика волуш вара яра. 8 сахьтехь 20 метр дӀаваханера. Шланг иккхакх. Шадолу даьтта а оьхуш. И дӀадалале меттиг нисъеш ву кху тӀе ван. Октябрь беттан 24-гӀа де ду. Кхузахь иштта дӀабоьдуш болх бу. Октябрь беттан 25-гӀа де ду. Иштта йо меттигара. Лам хаддеш волу шу къарина шу вас. Иштта хьалхара тӀулг лам дӀахадаба безаш бу, дӀа ца хадалахь, Тхайна хетарг ца дало. Чу дистуш ду тхо догӀуш. Давай, лам дӀахьа деш. ДӀадахча, атта ду. Иштта хадо безаш бу лам. ТӀекхаьчча ала мегар долуш ду, яхьаш новкъа гена меттиг яц йиснарг. Мел чӀогӀа цхьа 40 метр меттиг ю. ХӀара меттиг чолхе ю жима. ГӀерта юьсти. Ноябрь бутт юккъе баьлла. ХӀара меттиг хӀинца Ӏаха а еш, дӀо чу дуьйш дош ду тхо. Ткъа меттигаш тӀехула дӀа а дахана, и лам чу а кхоьссина, и туг чу а кхоьссина, цига дегӀа долу дагахь хиллера тхо. ТӀаккха и пластиш йоккха агӀо ахьа йирзина йолуш, хьан тӀе а уьдура экскаваторна, чӀогӀа кхераме дара. И эццахь тхо дегӀа долу деллари, хӀинца чу диссина хир дара. Ткъа меттиг цхьа взрыв е аьтту баьллари, тохха дегӀа долу хир дара. Делахь хӀума дац. Дала мукъалахь. ХӀинца Ӏаха деш ду тхо, Ӏаха а еш. Кхузахь цхьа чу дуьссур ду. Алсам болх бан беза кхузахь. Эццахь чу дисдеш ду. Некъ эццахь бу. Гена бац хӀинца некъ.